Karbianglong kang jasemet langsun ang bong nong nam kachithang klong alangsun penki Kaipholangso alangsun ta ilonglo. Bangso alangsun kido lakhain koi ratrok Dorbagori MEC constituency Golaghat pen Karbianglong district a hoelongsi bangso alangsun do. Kaipholangso alangsun along arni wang mata kijui kilangatum kachimit me pinajok Karbianglong chotkali asamangkang pialong anta nong nam chithang dun klong an pindo. Bonta lang ikta bangso visual laki Kaipholangso alangsun along kijui kilangatum aphan aning karong pen kapatiroi jia phan pura kason se pon hanging bridge lo. Hanging bridge ke do penajok kijui kilang aphan kidamar radatum ning chaparong si langsun kilang damahut kidam kiwang helat pon ilong lo. Bonta nona bangki a hanging bridge aphan thangnat kilang chari kawi lapen kasemar prui kawi dedajok king pen kidam je aphan anda kapheri mimia amsi nang dukok lo. Bangso Kaipholangso alangsun kilang chari ponji lapen kepalangmeji aphan pura Kaipholangso Waterfall Development Committee pu seng ponsi kijui kilang aphan kiwang atumalong pen tangka en pondo. Bonta komite hin pen tangka chu en deda pita thangnat kilang pon kawi deda jok hanging bridge kahino chot kali to waranda kangram thek tiksi thek pon long lo. Isi kijui kilang adim pulote kepangthirjir lapen ason kepalangmeji abangki kenangsot jong silang mesen lapen ingthirjir lo pulote kijui kilang atum aphai setami nangbat bompo kijui kilang atum jong si nangbat bom pulote revenue mate madu kelong aphai setami nangbat muchot bom bonta jong sila bangso hanging bridge lapen langsun kilang damatowar ason si jong si nampi ason cheplang det pulote kilang damatum aphan setami nang jum bompo. Lasi revenue ke enpen ami thangale aphan chotsi chemathan lokomat langsun aphan thangnat kilang ponawi pulote waterfall along ke ingram supo lasi bangso langsun kila napen kepangthirjir lapen kepalang messenger phana bangki committee atumahin pen cycling pon kenangsot. News report KTV News.